Qaannamik unammersuarneq QU 2022 Ilulissani ingerlanneqartoq ullumikkut marlunngornermi juulip ulluisa 12-aanni aallakaatitsinissatsinnit tamassi isiginnaarluarisi. Ullumikkut takisuumut paarrunneq ingerlanneqartussaavoq tassa meerannguaniit utoqqarnut. Ullumikkullu Kaaleerarlu kingumut, Kaaleeraq Bechlu kingumut marluulluta aallakaatitseqqittussanngorpugut. Massakkut naatsukullammik oqaatigisinnaavara meeqqaniit takisuumut paarrunnissamut atatillugu meeqqat siulliit unammisussat piareersarnerisa nalaani Kaaleeqqap ippassaq inernerit neriorsuutigisimasagut saqqummiutissavai. Aap, tassa ippassaq taamaatigingajalernitsinni inersimasut arnat aammalu angutit, angusaat naatsorsorneri piareersimanngimmata neriorsuutigisimavagut ullumikkut aallartinnitsinni tusarliunniarlugit. Siulliullugit arnat inersimasut paarrunnerani angusat tusarliutissavagut. Tassa paarruteqataasut arnat 13-iupput. Taava aqqi minutsillu atugaat taalaartissavakka. Nummer 13-iuvoq Karin Maria Jensen, Ilulissat, 28 minutsit 49 sekundillu. Nummer 12-iulluni Manumina J. Poulsen, Nuuk, 27,50. Taava nummer 11-iulluni Berti R. Søholm, Ilulissat, 24,36. Nummer 10-iulluni Aminnguaq Matthæussen, Nuumminngaanniit, 23,57. 9, Maren Jensen, Ilulissat, 23,39. Nummer 8, Sørine Broberg, Ilulissat, 23,16. Taava 7, Uiloq Olsen, Qaqortoq, 23,06. 6-iuvoq Louise Jensen, Ilulissat, 23,04. Nummer 5-iulluni Nina Bech Markussen, Nuuk, 22,52. 4-aalluni Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, 21,59. 3-ulluni Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk, 21,53. Nummer 2-ulluni Ida Nielsen, Nuumminngaanneersoq, 21,17. Taavalu pissartanngorluni Angerlaq A. Olsen, Nuumminngaanneersoq, atorsimallugit 21 minutsit 10 sekundillu. Tassa takusinnaavarput arnani inersimasuni nummer 1-iusoq 2-usorlu sekundinik arfineq-marluinnarnik nikingasut. Tassani utimut apuuttarfiup tungaanut aallaramik. Tassani unammingaatsialersimapput. Ida Nielsenip angerlaq arlaleriarluni qaangeriartarsimagaluarpaa inuuttuulaartarluni. Taavalu apuutiliivillutik aamma qaangingajalluinnaraluarpaa kisianni angerlaq ingerlaannaq allanngortippallaarnagu taamaalilluni angusinngitsoorpoq pissartanngorlunilu. Tassa angerlaq inersimasut arnat paarrunneranni aamma ujaminnattussaavoq tuukkarmik nuulimmik Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit. Unammivissorpummi ippassaq. Aap, pissanganarluinnarpoq apuukkiartorami. Taavalu angutit inersimasut 20.34 ukiullit. Tassani angusat taagulaassavagut. Tassa peqataasut 19-iupput. Nummer 19-iuvoq Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, 29 minutsit 5 sekundillu. Taava 18-iuvoq Angutivik Jakobsen, Qaqortoq, 27,35. 17, Karl Kleist, Nuuk, 26.37.16. Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk, 26.24.15. Christian Evaldsen, Nuuk, 26.15. 14, Aaron Geisler, Qaqortoq, 26.06.13. Paulus Jensen, Qaqortoq, 25.34.12. Ari Josefsen, Nuuk, 25.09.11. Kuluk Nielsen, Qaqortoq, 25.00.10. Lars Sibu Rasmussen, Qaqortoq, 24.42. 9, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, 24.37. 8, Jens Thomassen, Uummannaq, 24.14. 7, Salik S. Rasmussen, Qaqortoq, 24.07. 6, Martin S. Jensen, Ilulissat, 24.05. 5, Vikinguaq Mølgaard, Uummannaq, 23.29. 4, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, 23.06. Nummer 3-uvoq Pavia Tobiassen, Nuuk, 22.42. Nummer 2-ulluni Uwe Johansen, Ilulissat, 22.02. Pissartanngorlunilu Arne Nielsen, Uummannaq, 21.46. Taakkua aamma paarrummata pissanganalaavippoq, tassa aallaramik angusaqattaallutik taavalu aqqutaani utoqqaanersaat, tassa inuusuttunut unammillertoq 1964-ernisaq taanna ajugaavoq. Umiatsiaq valitassaat taannaavoq aamma. Tassani malunnarpoq Arne Nielsen Uummannaminngaanneersoq tassa piareersarluarsimasoq. Takisuumut. Tassa qangali pissartaasarnikuuvoq aamma suli eqqaamavaa qanoq ajugaariarnissaq. Aamma immikkut maluginiagassiaq ilagilerunarpaa maannamut. Nå, aallartilerput tassa massakkut takisuumik paarrunnermut. Fem, fire, tre, niviarsiassat aallartilerput. Aallarniaritsi. Peqataasullu tassaapput Nieli G. Zeeb Uummannameersoq. Startnummer 1, Uka Maja Titussen, Qaqortumeersoq. Startnummer 2, kiisalu Maaliannguaq D. Jensen, Ilulissaneersoq, normoralugu nummer 3. Ikiuallalaarlugit sammivissaanut saatsinneqarsinnaasarpoq aamma. Sikuneq ajornartorsiorneq eqqarsaatigalugu aamma. Massakkut takusinnaasatsitut siuarsimavoq Nieli G. Zeeb Uummannaq. Tassa maannakkut maani Ilulissani meeqqat mikinerit takisuumut paarrupput. Kitaata qeqqa unammiffiugaangat taamatut sikualunnik naammattuugassaqarneq ajorpoq. Kisianni maani Ilulissat Kangerluat piumammeraangami aniatitsisartorsuuvoq. Aamma tikikkatta iluliaqarpianngeriarluni aniatallatsitsisimagami tassa paarruttut uiarterisarlutillu pipput. Tassa meeraaqqat alutornarluinnarput. Tassa sisamaninngaanniit arfininni ukiullit unammersuartorsuupput. DMI-p silamik ilimasaarutaa naapertorlugu ullumikkut qulisimassooq. Anoreqarpiarani. Tassa siulliusoq suli siulliuvoq Niels G. Zeeb Uummannaq, taava normu 2-nngorsimasoq takusinnaavarput Maaliannguaq T. Jensen Ilulissat. Treallunilu Uka Maja Titussen Qaqortoq. Treungallarluni. Tassaana Uummannaminngaanneersoq. Paarluavilluni apuuffissaq qanilliartorpaa. Tassa Niels G. Zeeb peqatigiiffeqajaq Uummannaq. Aap, nummer 2-isoq sukkatsillualaaqqavoq. Aviartorpa. Aap. Pisseriarput. Aap. Aana. Nummer siulliusoq. Niels G. Zeeb Uummannaq pissartanngoraluttuarluni. Aap. Apuutilerpoq. Aap. Tassa pissartanngorpoq. Tassalu Niels G. Apuuppoq Zeeb. Siulliulluni Niels G. Zeeb Uummannaq. Aap. Nummer 2-ullunilu apuutililluni Maaliannguaq T. Jensen Ilulissat. Tassa Maaliannguaq T. Jensen Ilulissaninngaanneersoq nummer 2-nngorluni apuuppoq. Aap, apuuppoq. Maaliannguaq T. Jensen Ilulissat. Taavalu parruttut pingajuat Uka Maja Titussen Qaqortuminngaanneersoq. Qasuersiilaanngualaarluni aallaqqippoq. Ikiullattaalaarsinnaavaa sikukasiami qinngarnaamik. Sissuertua. Tassa taakku mikinerit pakkutaqaramik, kingunereqquteqaramik. Taamaattumik taakkua sikuminernut akimmikkaangata unittoortaramik. Taama ukiukitsigigaluarlutik peqataasut assut inequnarput. Aap, taama. Aamma meeqqani aallartittoqartarnera nuannertarpoq. Takullugu aamma meerannguani taama qajaq soqutigineqartigimmat ilaa. Aap. Aamma aallarfissamut pereersimasut. Aamma sinneri taamaassinnaagunik qanoq nuanneq. Aap, tassa Qaqortumeersoq Uka Maja Titussen apuukkaluttuarpoq. Aap, tassa sikusiutigaluni aana. Aap, Qaqortuminngaanneersoq Uka Maja Titussen apuuppoq. Aap. Pilluaqquarput. Tassa taamaalilluni niviarsiaraqqat. Sisamaanngaanniit arfininni ukiullit taamaalilluni takisuumut paarrunnerat naammassivoq. Avalaarsimapput aamma Nuumminngaanneersuupput. Soorluuna. Danik Lama. Akutaq Broberg. Takanna aallarfissami utaqqipput. Unammisassai Qaqortuminngaanneersut Erninnguaq Geisler, Diego M. Frederiksen, Søren M. Frederiksen, taakku aamma avalaarsinnaagunik iluassooq. Aap, tassa parruttussat tallimaapput. Tassa ukuupput Dani Kleimer, Nuuk. Tassa taanna naatsumut parrunnermi ajugaasuuvoq. Taava Erninnguaq Geisler Qaqortoq, Akutaq Broberg Nuuk, Diego M. Frederiksen Qaqortoq, kiisalu Søren M. Frederiksen Qaqortoq. Tassa taakkua parrutissapput nukappiaraqqat sisamaninngaanniit arfinilinnik ukiullit. Tassa sila anoreqarani atoruminarpoq. Neriussaagut ullup ingerlanerani taamaaginnarumaartoq. Minittooraluarsimavara aamma, Knud Jensen, 4 til 6 år. Aamma taakkununnga aallaqataassaaq massakkut piareeqqasunut. Internationalit. Aap, nalunaarutigineqarpoq. Nukappiaraqqani sisamani arfininni ukiulinni Knud Jensen. Internationali tassa peqatigiiffiit avataaniittoq. Knud Jensen peqataassaaq. Takanna utaqqingaatsialerput Nuumminngaanneersut ajornanngippat. Tuavilaarsinnaaguni sinnerullutik peqataasussat. Aap, sikueroqarnermut unammisitasi sangunisa piliseraangasasi issivertuisa kaamilaarlugit aamma ikiorsinnaavasi. Aap, tassa unammisut ikiortaat sungiusaasui. Taakku oqarfigineqarput. Meeqqat parruttut piareerpata pakkutaminnut naatittoraangata sikuminernut niviarsiaqqat ikiorsinnaagaat. 7 til 9 år aallartussaapput. Una tikiffigisaat aallarfigissavaat. Takannalu Puttaqut aallarfigisaa kaajallallugu uterlutik. Taava niviarsiaqqat taajoriilaassavakka piareersimanissaat aamma eqqarsaatigalugit Simigaq Broberg Ilulissat, Ivalu T. Larsen Qaqortoq, Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissat, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq. Taakku aamma qanillattuutereersinnaavasi piareersartillugit. Taakkununngalu aallaqataassaaq Milan Reimer. Tassa ukua taagugaat aallartussat tullinnguuttut. Niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ukiullit. Aammalu innorluutilik ippassaq aamma peqataasoq Milan. Naggataa puigulaarpara. Aap, tassa taakku tullinnguullutik uku nukappiaraqqat naammasseriarpata. Unammisut. Unammisut. Massakkut unammisussat arfiniliusussaapput. Tassa innorluutillit. To, tre, fire, peqataatinneqartarput aamma periarfissinneqarlutik. Ukunani niviarsiaqqani parruttussani tullinnguuttussani Ivalu T. Larsen oqaatigineqarpoq isigiartuusoq. Kanilluulluunniit avammukaakkussi tassa pilertornerussuusi. Taavalu Milan. Milan Reimeriusimassaaq Ilulissaninngaanneersoq. Taanna kørestolimi ingerlateqarpoq nunami. Ja. Tassa aaqqissuussani imaluunniit, tassami aaqqissuussani oqaatigineqarpoq ullumikkut innarluutillit pingasut peqataassasut. Aap. Ja. Tassa peqataanissaminnut aamma taanna periarfissinneqarnera assut nuannerpoq. Aap. Assersuutigalugu ippassaq Tiorni. Aap. Pissartanngorpoq Tiorni Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Aap. Ja. Tassa periarfissinneqartarput allatulli. Assut taanna periuseq nuannerpoq. Aap. Aamma Tiorni Jensen ullut kingulliit maani ulapeqataagami. Assut ulapporikkami maani ikiuullunilu. Iluaqutaagassat. Uummateqarfigigamiuk. Aap. Suu. Taamaappoq. Miilaanni aamma tanngasimaartorujussuaq kingullermik naapippara. Aap. Tassa taamatut periuseqarneq assorsuaq nuannerpoq. Suu, malunnarpoq. Nuannaartorujussuusoq. Aap. Peqataasussat aqqi taajulaalerpakka paatsi sissuertuisaluunniit paatsi qullanaartassuaat. Danny Klammer, Nuuk. Erninnguaq Geisler, Qaqortoq. Akutaq Broberg, Nuuk. DKM Frederiksen, Qaqortoq. Søren Frederiksen, Qaqortoq. Taavalu Knud Jensen, International. Aap. Aap, kisitsisinnaanngorpugut. Aallarnissaanut. Aap, aallartinneqalerput. Femmimiik kisitsilerpunga. Piareersimarpasipput. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, tassani aallarput nukappiaraqqat sisamanik arfininnik ukiullit. Aamma tassani peqataavoq Knud Jensen. Peqatigiiffiit avataaninngaanneersoq. Umiatsiaq malissuarsi. Erpanasunik, appalaartunik. Aap, soorluuna naatsumut. Ippassaq naatsumut ajugaanikoq angerlalluartorujussuunerpoq. Tassa siullermik nummer 20-mik, startnummerimik, Danny Klammer. Aap. Sukataartupilussuuvoq. Danny Klammer, Nuumminngaanneersoq. Nummer 22-mik, nummerik. Naatsumut aamma parrunnermik ajugaasoq. Ingerlalluartorujussuuvoq. Tununnguanillunilu. Malinnaavillugu internationalimik peqataasoq. Knud Jensen. Aap, tassa Danny Klammer. Nuumminngaanneersoq siulersortaavoq ilaanni katangaatsiarlugit. Danny Klammer, Nuuk. Paarluartorujussuuvoq, pakkutaqannginnami aamma. Tassa sungiusarluartarsimanera malunnarpoq. Aap, Danny Klammer takisuumut parrunnermi pissartanngorpoq. John Jensen aamma sukkasuumik timmukajatarpoq. Apuutiliivilluni. Aap, innorluutilik aamma John Jensen ilaa. Aap, John Jensen, aap. Ilulissat apuuppoq. Aap, John Jensen apuuppoq. Akutaq aamma apulluinnarpoq. Taava massakkut Akutaq Broberg Nuumminngaanneersoq. Tassa Akutaq nummer 2-lluni apuuppoq. Nukappiaraqqani sisamanik arfininnik ukiulinni nummer 2-lluni apuuppoq. Nummer 21-mi nummerik, nummer 3-nngorsimavoq massakkut Erninnguaq Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Tununnguani malinnaalluni aamma. Qaqortuminngaanneersoq sooqataa. 25-nnguatsiarpoq. Søren M. Frederiksen. Tassa nummer 3-nngorniupput. Nummer 3, 3-mullu unammersuarput. Nunaqqatinilu. Aaku aamma tassa kingorna tungaani qanillilluinnarpaa malitani. Pakkutai, sissuissuasi. Aap, tassa pakkutaqaramik. Aakkua. Tassalumi, unammisorujussuupput. Nummer 3-nngorniupput. Angusaqattaapput. Aap, aakkua. Missaanarfiinnartuiapunniupput. Ilungersortorujussuupput. Taakku naligeeqimmata dommerit paasisimaariarukkit, tiimilersuisut paasiukkit nalunaarutigissuakka. Aap, nummer tassa. 5-iullunilu internationalimik peqataasoq. Taakkua inequmerluinnarput apuunniuttut nalilisartut. Sissuertuata kingulleq. Kingulliulluni aggertoq sissuertuata. Kaamillattaarlugu sekunut ungalasimatilaarsinnaavaa apoqattaartinneqarsarlugu. Aap, tassa ikiorneqarsinnaapput. Ajalaallattaarlugu, ajalaallattaarlugu. Sikualun akimmikkaangata ikiorsinnaavaat. Tassa nuannerluinnartarami. Tassa meeqqat aatsaannguaq taamatut tikinniuttut, Qajartoq. Springorniuttut. Siulliusimavoq Qajartortut, Søren F. Frederiksen, Qaqortoq. Unammersuaraangata taamatut. Kiaralluni Erninnguaq Geisler, Qaqortoq. Kaaleeraq ippassaq naatsumik parruttoqarmat meeqqat akornanni, ippassaq pisut ullumikkumut takisuumik parrunnermi. Soorlu malunnarpoq meeqqat massakkut immaqa aqqutertut sungiutilersimagaat. Aap, malunnarpoq tassa ippassaq misilittagaqalereersimasut parrunnermini taavalu massakkut sungiusimanerullugu sikualuit akornanni, taamatut qajartorneq. Taava aakanna. Angutivi ajattalaarniarajunngilaq. Aap, tassa Qaqortuminngaanneersoq. Sikut. Aqqusaanittoriinnarlugit aallarpoq. Aap, Tiiku. Ikiullattaalaarlugu ingerlatilaarniaruk. Pakkutaatigut ajalaarniaruk. Tassaana Iluliaminaaluit akunnisiorlugit ingerlaarpoq. Apuukkuni oqaluttuassaqalissooq. Aap. Ilaa. Suu. Inequnaq. Aap. Tassa pakkutaqarami. Aap. Tassa pakkutai akimmittaramik. Tullinnguuttut taagulikkakka avalaannariarput. Niviarsiaqqat arfineq-marlunni qulaaluat ukiullit Simigaq Broberg Ilulissat, Ivalu T. Larsen Qaqortoq, Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissat, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq. Taakku maanga tikippiat aallarfigissavaat. Aap, tassa. Maanga. Nukappiaraqqani apuuttussaq kingulleq. Aallarsakutsooriarluni Iluliusamut aporami. Iluarsilaarluni ingerlaqqissaaq. Ivalu T. Larsen tassa aamma isigiarsukkami peqataarusullunilu, taamaammat aamma tikikkiartortinneqaannarluni peqataalaalerpoq, aallaannariarpasippoq, aat. Ja, Ivalu T. Larsen, Qaqortumeersoq. Tassa isigiarsukkaluarluni peqataalerpoq. Aap. Tassa massakkut. Tiku, aana apuuppoq. DK. M. Frederiksen, Qaqortuminngaanneersoq taamaalilluni takisuumut. Paarrunnermi nummer 5-iulluni apuuppoq. Tassa niviarsiaqqat arfineq-marlunit qulingiluanut ukiullit peqataasussat katillugit sisamaapput. Aap. Tassa Simingaq Broberg Ilulissaniit, taava Ivalu D. Larsen peqataasussaavoq, soorluuna taanna siulliuniarpaluttoq. Aallartussani. Aap. Imaluunniit aallaqatigiit. Tassa isigiarsuttuusimagami taanna. Taamaalilluni aqqutissani immaqa iluamik isigisinnaanagu taamaattumik immikkut aallartereerniarpasippaat. Taava peqataasussani Ivalu taareeratsigu, taava Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissaneersoq, kiisalu Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq. Tassa Ivalu D. Larsen Qaqortuminngaanneersoq isigisaminik ajornartorsiuteqarami niviarsiaqqani arfineq-marlunni qulaalualu ukiuni peqataasussaagaluarluni. Takanna akuerineqarami narluinnarluni peqataasinnaanera. Piareeqqammat unammisassaalu piareersimanngimmata maanga tikikkiartortillugu aallartiinnarsinnaavarput sissuertua Daniel qullalaarsinnaaguniuk. Aap, Ivalu D. Larsen Qaqortuminngaanneersoq piareeriaruni, femimik kisitsissuunga maanga allassooq. Fem, fire, tre, to, en, aallarniarit. Taava. Taakku niviarsiaqqat. Takusinnaasakka Arnannguaq Jensen Petersen aallarfissamut pereerpoq. Aamma Simingaq Broberg aallarfissamut pilerpoq. Taava Kakillarnaq Jakobsen piareernissaa utaqqisaaginnalerpoq. Aamma meeqqat mikinerit akuerineqarnikuuvoq maanga aallarfissamut qanittumut pitissinnarlugit ikitissinnaasut maanga qajartuluusaannginnerussammata. Ja, tassa isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassavarput, aallakaatitsineq kipiallalaalerparput, atortorissaarutit ilaat aallarteqqilaassaatigut, kisianni erniinnannguaq uteqqissaagut. Aap, Ivalu D. Larsen aputilivippoq. Naannguaq Anaana aputilivippoq. Aap, apuuppoq Ivalu D. Larsen Qaqortuminngaanneersoq, pattaaniarsiuk. Aqqussiuq takisoq ingerlaffigereerpaa. Aap, niviarsiaqqat piareersimarpasilerput, naleriilaariarlusi. Siuallaalaariarlusi. Aallarfissaq puttarutimmi puttarummut. Ivalu, illualaallalaareerpat aallartiinnarianngussavakka. Siuallalaarussi. Siumut. Peqataasussat. Puttarutit nalaanut. Arnannguaq, siuallalaarlutit. Piareeriarussi. Femmimik kisitsissuugut. Piareerpisi? Piareerpisi? Aappi. Piareersimapput. Femmimik kisitsivunga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, unammisut massakkut naligeeqaat, igaqatigiinnarput. Pissanganassaaq kaajallassimaleruni kina siulliulluni maanga aallarumaarnersoq. Soorlu ikani quttasertuarsimarpaluttoq. Siulliup kaajallaffissaq ungasiunnaarpasippaa. Umiatsiaaraq siulersortaasup aqqutaa malinneqartussaassoq. Maanga kaajallanneqaannassuup takanna puttaqut. Puttaqut kaajallaannarumaarparsi, utimullu aallarlusi. Tikiffissamukarlusilu. Aap, takusinnaasat siulliup kaajallaffissakkut kaajallappasippoq. Aap. Aap. Sungiusagassaavoq, kaajallattarneq aamma meeraanerminninngaanniit sungiusalereerpaat. Ajunngilaq. Maanga aallareerput. Tamarmik aamma ataatsikkuinnaasat aallarpasipput. Tikinniutilerput. Taakku pereernissaannut nukappiaqqat aamma piareersarneqarsinnaapput. Nukappiaqqat tullinnguuttut utaqqiisaat taajulaarsinnaavakka tikissiillugit. Kian Johansen, Ilulissat, Nilas Enoksen, Nuuk, Ortunnguaq Geisler, Qaqortoq, Milu M. Frederiksen, Nuuk, Mikisuluk Eliassen, Ilulissat, Hans Peter Poulsen, Uummannaq, Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Taakku aamma piareersarsinnaapput. Naligiippaseqaat. Ataatsikkukanniinnaq kaajallaffimmi tamaanga aallarnikuullutik. Aap, suli, tassa taamatut ingiaqatigiitsialutik ingerlapput. Soorlu siulliulluni Simigaq apuuttoq, aap. Suujulluni Kakillarnaq apuuppoq, malinnaavillugu. Triulluni Arnannguaq Jensen, Ilulissat, aamma apuulluni. Pikkoreqaat, sungiussilaalivereersimapput unamminermut. Taava nukappiaqqat piareeriinnarsinnaapput, aqqut taanna aamma atussuaat. Pitsaanerusinnaavoq massakkut umiatsiaaraq malillugu aqqutaa malillugit kaajallattoqarnissaa. Sissuertuisa taanna eqqumaffigilaarumaarpaat aporaattoqannginnissaa pillugu. Takusinnaasattut, en, to, tre, fire. Sisamat unammisussat aallarfissap eqqaanilereersimapput. Milan Reimer. Kaajallatassanninngaanniit aallartinneqarniarpoq. Innarluuteqarami. Taava taakku nukappiaqqat pereerpata piareersarsinnaasut ukuupput: Quliniit isikkanik marlunnik ukiullit Qupaluna Kiik Reimer, Ilulissat, Nivi T. Larsen, Qaqortoq, Arnavaaq Egede, Qaqortoq, Astrid Broberg, Ilulissat, Nadia Enoksen, Nuuk, Dorthea M. Frederiksen, Qaqortoq. Taakku aamma piareersarsinnaapput. Uku nukappiaqqat tikereeriarpata aallarumaarput. Unammisussat tallimat piareersimasut takusinnaavakka. Tallimat piareersimapput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Arfineq-marluusussaapput. Suli marlunnguit kikkuusimalerpat piareertussaapput. Aap, paasitinneqarpugut Nikolaj Geisler unissimasoq. Napparsimagami, napparsimasukassaasimagami. Taamaalilluni ataaseq kiserngoorpoq aallartissani. Tassa utaqqipput. Unammisussat piareeqqasut. Ataaseq amigaatigineqaannarpoq. Ivar. Aap. Kingulleq piareerluni avammut aallarpoq aallarfissap tungaanut. Taava iluatsillugit taavilaarsinnaavakka peqataasussat. Ataaninngaanniit Nikolaj Geisler unissimariarami, Hans Peter Poulsen Uummannaq. Naak. Aap. Miki Suluk Eliassen, Ilulissat. Aap. Miilu J. Frederiksen, Nuuk. Aap. Ortunnguaq Geisler, Qaqortoq. Aap. Nilas Enoksen, Nuuk. Aap. Kian Johansen, Ilulissat. Aajuna aallarfissamut pilivippoq. Taava femmimik kisitsisinnaarianngorpunga, naligiissalaariarlusi puttarummiit puttarummut. Aap. Aallartiinnarianngorpakka. Umiatsiaaraq malissuarsi. Kaajallaffia aamma ajornanngippat malittariaqassuarsi. Aporaattoqannginnerussammat sissuertuisa taanna eqqumaffigilaarparput. Femmimi kisitsivunga. Utiallalaariarlutik siuarsimasut ukua pingasut. Uteriallalaariarlusi siuaqqavusi. Siulleq uteriartulaarluni. Kinaana? Naamiinga. Aamma qernertumik qajali aamma siuaqqittoorami. Avalliit siuallalaartuugunik, ajunngilaq, avalliit siuallalaarlutik. Niilas siuallalaarlusi. Niilas siumuk uteriartornak. Niilas siuallannerulaaruni suli. Aap. Femmimi kisitsivunga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Miilan Reimer, maanga aallartiinnarsinnaavarsi, sissuertua umiatsiaaqamittoq. Kuluk. Maanga aallartiinnaruk, tikiffissap tungaanut. Nukappiaqqat ikunga puttaquserlugit timaanut. Una puttaqut atorunnaarpat nukkiartorneqassaaq. Aap, siulliusut takusinnaasatsitut Miilukkut, Miilu. Jørgen Frederiksen, Nuumminngaanneersoq, taavalu Niilas Enoksen, Nuumminngaanneeqataa. Iaqatigeeqalutik ingerlapput. Ingerlavoq. Aamma oqaluuteqattaaritsi. Kaajallaffissaq eqqarsaatigalugu. Siulleq kaajallassimalersoq takusinnaavarput. Siuttuusut umiatsiaaraq sukkanerulaarsinnaavutit, aporpaatit. Kinaana siulliusoq? Tassa siuarlualaavissimalluni ingerlaarpoq apuukkiartorluni Miilu. Jørgen Frederiksen, Nuuk. Ingerlalluaqaluni apuukkiartorpoq. Aap, apuutiliippoq. tassalu Miilu J. Frederiksen apuuppoq. Torrak. Tujuulluni aamma Nilas Enoksen Nuuk aamma apuukkiartorpoq. Nilas apuutiliippoq. Nilas Enoksen Nuuk apuuppoq. Torrak. Nummer 3-ulluni aamma apuukkiartorpoq. Hans Peter Poulsen Uummannaminngaanneersoq. Aamma Milan Reimer aamma apuutiliivilluni. Aamma Miki Suluk Ilulissaninngaanneersoq malinnaalluartupilussuuvoq tunuani. Aap, Milan Reimer aamma apuuppoq. Taavalu Hans Peter Poulsen aamma apuulluni. Nummer 3-nngorluni. Firerinngoraluttuarluni aamma Miki Suluk Eliassen. Ilulissaninngaanniit aamma apuuppoq. Aamma Ilulissaninngaanneersoq Kian Johansen apuukkiartorpoq. Tunuanilu aamma malinnaalluni Qaqortuminngaanneersoq Ortunnguaq Geisler malinnaavoq. Niviarsiaqqat GT12 piareersarsinnaasuugunik. Piamuuni ikinnariaapput tassa massakkut. Igisariaqarput. Tulaareerput. Tulliuttut massakkut. Sorry. Maani utaqqilaanngualaartoq paatsiveerunnarsisussaaleq. Tikiliivittoq. Aap, Kian Johansen apuuppoq. Torrak. Aamma tununnguani malinnaasoq Ortunnguaq Geisler apuutiliivippoq. Massakkut. Qutissaat, qeertanik taamaallaat. Takanua tasertaanut nakkaannaat. Aap. Ja. Allannguuteqartoqalaarpoq aqqutit eqqarsaatigalugit nukappiaqqani GT12. Qeertannguaq kanna kaajallaqqaartussaagaluaramikku. Sikualussuit tulannganermut tassunga. Taava timaat tungaanut puttaqummi ilisisoqassooq. Taanna timaat puttaqut uiariarlugu qeertannguaq takananiittoq aqqutissartik tikikiartuinnassuaq, tassa allannguutituarassuaq taanna qeertaq kaajallannagu timaat tungaatigut puttaquserlugu ungaqqutassaalertussaagamik. Kisianni taamaattoq niviarsiaqqat allannguuteqanngillat aqqutissaat. GT12 qeertaanagami taanna kaajallatassaat. Tanja Tanja Olsvig, amigaataavutit. Massakkut. Aap, tassa. Taajoqqilerpakka niviarsiaqqat peqataasussat. Aamma Jornip taajunnginniattaani eqqaaqqulaaraa John Jensen, Jorni. Matuersaatinik katataqarsimagami takunnissagussi, takusaqassagussi. Saap kioskimilluunniit tunniunneqarsinnaapput. Kaaleeraq. Uterfigeqqikkut niviarsiaqqat, Qupaluna G. Reimer. Aap, taagortilaariarlugu. Aap. Aallarfissamukaannariaavoq. Peqatigalugit Nivi T. Larsen Qaqortoq. Arnavaaq Egede Qaqortoq. Astrid Broberg Ilulissat. Nadia Enoksen Nuuk. Dorthea M. Frederiksen. Taakku tassa aallarfissamukaannariaapput. Tassa niviarsiaqqat qulingiluanik 12-inik ukiullit peqataasussat massakkut pereeqquneqartut tassa takisuumik parrunnermi. Paatsuugassagussi aqqutissamik. Aallarfissaminnut inisseqquneqarput. Taakkua utaqqinerani uku parrutereersut taanngisagusuli inissinneri angusat niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit. Tassani pissartanngorpoq Simigaq Broberg Ilulissat, nummer to-ulluni Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq, nummer tre-ulluni Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissat. Taava tassani peqataasoq, isigiarsuttuusoq Ivalu T. Larsen, aamma immikkut parrutsinneqarami aamma taanna soorunami pissartanngorpoq. Taavalu nukappiarartaat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit tassani imatut inissipput. Pissartanngorpoq Miilu J. Frederiksen Nuumminngaanneersoq. Nummer to-ulluni Nilas Enoksen Nuumminngaanneersoq. Tre-ulluni Hans Peter Poulsen Uummannaminngaanneersoq. Fire-ulluni Mikisuluk Eliassen Ilulissaninngaanneersoq. Fem-iulluni Kian Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Seksiullunilu Ortunnguaq Geisler Qaqortoq. Tassa taakku nukappiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit takisuumik parrunnerani taama angusaqartoqarpoq. Taava angajulliunaartut niviarsiaqqat takisuumik parrutissapput, tassa qulininngaanniit 12-inik ukiullit uku peqataassapput: Qupaluna G. Reimer Ilulissat, Nivi D. Larsen Qaqortoq, Arnavaaq Egede Qaqortoq, Astrid Broberg Ilulissat, Nadia Enoksen Nuuk, Dorthea M. Frederiksen Qaqortoq. Tassa taakkua takisuumut parrutissapput takannalu tassa aallarnissaminnut piareersarput. Ippassaq aallartikkatta putsingaatsiarami. Aap. Ullumikkut isikkivigissorujussuuvugut. Avatitsinniit iluliarsuit eqqaassanngikkaanni tassa umiatsiaararsortut sapinngisamik unammiffissaq. Piareersakannertarpaa makkua sikualuit iluliamerngillu illuartinneqarsinnaasut. Ingerlaarfissanngortinniarsaralugit. Aap. Aamma aatsaannguaq oqaatigineqarpoq aaqqissuisuninngaanniit uku massakkut parruttussat niviarsiaqqat nukappiarartai takinerusumut paartussat. Taakkua paarfissaat allanngortinneqalaarsimasoq tassa avatitsinniittoq Qeqertaq. Taanna uiartussaagaluaramikku. Taanna ilulialunnik milissimagami. Taamaattumik puttaqummik sanguffissalersimavaat qeqertannguit eqqaani puttaqummik ikkussipput, taavalu taanna nukappiarartaasa uiarlugu apuukkiartortussaallutik. Tassa TV-kkut uku assit saqqummiunneqartut naapertorlugit puttasoq, puttasiminngaanniit siumuinnaq taanna Qeqertaq. Aaqqissuisut qajartortut pineqarpoq. Niuffissaat aamma eqqaani imermik piareersimatitsisinnaagussi. Ukuinnaasimanerput eqqatsinniittut ilalaartariaqassapput. Kaali ullumikkut tassa takisuumik parrunneq. Aap. Parrunnissat peqataasussarpaalussuupput ilaa. Aap. Tassa meeqqat pereerpata inuusuttuaqqanut ikaarsaarumaarpugut. Aqagumut pisussat naatsukullammik eqqaalaareersinnaavarput tassa ullumi marlunngornermi takisuumik parrunneq ingerlanneqarpoq. Aqagulu pingasunngornermi saaqqusersorneq tassa meerannguani utoqqarnut ingerlanneqartussanngorpoq. Tassa programmi allanngortinneqarnerani taama nalunaarfigineqarpugut. Aap, tassa qujanaannassaaq taamatut allannguilaarnerat pissutigalugu ullut tulleriiaaginnaaviit pingasut taamatut parrulluni unamminermut peqataalluni assut nukkiornarunarami taamaattumik qujanaannassaaq maqittarlugu parrunneq kinguartinneqarmat taavalu saaqqusersorneq tassa naakkiarneqqusaanneq aamma toraajunneqqusaanneq taanna siuartinneqarpoq aqagumut. Iluassaaq unammisuulluni. Taamaappoq. Piareersarnerisa nalaanni aamma tassa qanamut unammersuartoqartillugu nuannersoqartuaannarami, nuannersunik nalaatassaqartuaannaratta. Ullumikkut inuuissiortoq Nuumminngaanneersoq tassaavoq Karl Kleist, 21 ukioqalerpoq. Aap. Taava aamma John Jensenip innarluutilik peqataasaqattaartoq. Aap. Pissartanngoqattaartoq. Aila KNR-mioq utaqqivaatit maani. Rita aamma John Jensen Ilulissaninngaanneersut ukioq manna 30-nngortorsiorlutik katiffissiorput. Aap. Pilluaqquagut. Ilumut pilluaqquagut. Tassa takusinnaavakka aajuku parruttussat. Soorluuna aallarnissaminnut piareerluinnalerunartut. Aap, tassa. Umiatsiaaqqaamik nakkutilliisut aaqqissuusilaartariaqartarmata ilaannikkut tassa aaqqissuunneqarput siuttussat umiatsiaat erfalasumik angisuumik erfalasulersimasoq taanna malinneqassaaq. Taavalu umiatsiaaqqaat nakkutilliisut avataata tungaani ingerlaassapput sillimallutik qanoq pisoqarataartoq ornissaa sillimaffigalugu. Tassa parruttussat aatsulerneqarsimapput. Taakkulu. Erseqqissunik normutalinnik. Tassa taakku. Ati, taajulaassavakka. Taagorneqalerput kikkuunersut. Tamakkersimarpasilerput utaqqiisaa. Puttaqutini puttaqutinut nalilerissarujorniaritsi. Siuarsimavallaartut. Aaqqikkiartuutigalutik. Taalerpakka, paatiseq qullalaartaruarpasi taaneqaraangassi. Qupaluna G. Reimer. Naak. Hop. Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Hop. Arnavaaq Egede, Qaqortoq. Hop. Astrid Broberg, Ilulissat. Naak. Astrid Broberg. Aap. Nadia Enoksen, Nuuk. Dorthea M. Frederiksen, Qaqortoq. Aap, tamakkersimalerpasipput. Umiatsiaq, aappalaartulik malissivarsi. Taava, tamaanga tikeqqissuusi. Uku maanga qaninnerit, tunginnut qaninnerit, puttaqu aajuna, aallarfissarsi, tunorni, arnavaraq, puttaqut tunorniittoq qivialaaruk, tassa aallarfissarsi, illuatungaalu. Aap, aap. Tassa imaq sarfarami, taamaattumik. Piareerpugut, aallartiinnarianngorpassi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Umiatsiaq malinnassuarsi. Aap, tassa niviarsiaqqat qulinngaanniit 12-inik ukiullit massakkut takisumik paarrunnerat aallartippoq. Aap. Siulliit ingerlalluaripput. Kisianni ilaasa sikualunnut aportarlutillu, aqqusaartarlugillu, uiartarlugillu. Taava umiatsiaq erfalasulik tassa siunersortaat taanna malittussaavaat. Aap, tassa siulliit Nuunnguaq avaqqutilerpaat. Aap, siulleq Nuunnguup avataatigut avaqqullugu ingerlaarpoq. Maanngaanniit Nuunnguup tarriapput. Takusinnaavara ilai piareersalersimasut. Maanga unammiffianut pinaveersaariartorlusi. Aallarnissassinnut piareersarsinnaavusi. Aap, siulliit ingerlalluartorujussuupput. Taajulaassavakka piareeqqasussat. Malik Kleist, Nuuk. Minik Schmidt, Ilulissat. Minu Mathiassen, Tinite Qilaaq. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Vivik Broberg, Nuuk. Simujoq Boesen, Tinite Qilaaq. Aputsiaq Broberg, Ilulissat. Sivert Korneliussen, Tinite Qilaaq. Taakkua piareersarsinnaapput tikippata aallartussaagamik. Ingerlarsortorujussuupput Kaaleeraq ilaa. Aap. Siulliit taakku ingerlalluartorujussuupput. Tassa siunersortartik malinnavillugu arlallit ingerlaarput. Avammut qiviarutta isikkigipput. Ilulialuppassuit takusinnaavara aamma avatitsinni ilulialuit akornanni umiarsuaq. Takornariu. Takornariaagunarput. Takornariaanik ingerlatsisut. Umiarsuangaatsiarsuarpasikkaluarpoq kisianni Iluliarsuup akornanni angivallaanngilaq. Aap, tassa niviarsiaqqat qulilingaanniit 12-inik ukiullit paarluavillutik. Tassa siunersortaat taakku suli taamaappasipput. Massakkut oqaluffiup ataaniippugut aallakaatitsivitsinniit. Inuit amerlagisassaanngikkaluarlutik kisianni napparsimaviup ataani siammaatitikannerlutik malinnaarujoorput. Tassa unammersuarnerugamimi aamma makku qajarpassuit eqqatsinniipput, ilai sissami piareeqqallutik ikiffigineqarnissaminnut ilaat qaannivinni inissisimallutik. Tassa inersimasut pingaartumik ilarpassuit marlunnik qajaqartarput, imaluunniit ilai pingasunik assigilaartunik. Sooruna? Tassa kinngusaqattaarut taavalu parrunnermi atorneqartartoq. Taavalu aamma maqittarlugu parrunnermi atorneqartartoq. Ilai pingasunik qajaqartarput assigiinngitsut. Tassa kinngusaqattaarnermi naleqquttoq. Makikkuminartoq. Pukkitsunnguusarpoq taanna, kisianni pukkinnerpaaffissaa aalajangerneqarnikuuvoq aamma. Millimeteri 15. Aap. Apummaa immaminngaanniit nuisassaaq. Taassuma mikineruuna atorsinnaanngilaq. Sapinngisamik pukkitsinniartarpaat eqaannerullutik ingerlasinnaaniassagamik. Taavalu parrunnermi atortartut takkajaarnerullutik taavalu paavaninngaanniit kinguata tungaanut silannerullutik taamaalillutik ingerlalluarsinnaanerussagamik. Taava maqittarlugu parrunnermi aamma taamatut kisianni oqutsuliaallutik. Ippassaq akissarsitisoqarmat ilaatigut taaneqartarpoq nammineq qaannani atorpaa imaluunniit taassuma pia atorpaa. Aap. Tassa qaanniornissaruna aamma imaannaassimagunanngitsoq. Tassa aamma imaannaanngilaq pingaartumik inuusunnerusut eqqarsaatigalugit. Taamaammat ilarpassuisa ukua angajulliunerusut qaanniortareersut ikiortarpaat imaluunniit angajoqqaavi. Siulersortit nalunaarput. Angajoqqaavisi qaanniuttarsimavaat. Siuttuulluni ingerlaarpaluppoq Dorthea A. Frederiksen Qaqortoq. Kinguninnguani Nadia Enoksen Nuuk. Ukua niviarsiaqqat qulinngaanniit 12-inik ukiullit parrunnaarnani tassa siulersortaarpaluppoq Dorthea M. Frederiksen Qaqortoq. Taavalu kingulliulaarluni Nadia Enoksen Nuuk. Tassa aaku takusinnaavarput. Nummer 19 ila. Ja. Aap, Dorthea M. Frederiksen aallarnermi normua 19-i. Ingerlalluartorujussuuvoq. Nummer 3-ulluni ingerlaarpaluppoq Arnavaraq Egede Qaqortoq. Aap, pingajorpalupporlu Arnavaraq Egede Qaqortuminngaanneersoq. Startnummer 12. Ullumikkut arlalinnik nalliuttorsiorpugut. Erniinnannguaq uku apuuteriarpata nukappiaqqat Titi Todd aallassapput. Taakkunanilu Simmujoor Boasen ullumikkut inuuissiorpoq. Aap, Tiniteqilaaminngaanneersoq. Aammalu Simmujoor Boasen inuuissiorpaluppoq. Karl Kleist aamma ullumikkut inuuissiorpoq. Aap. Kiisalu Ritakkut Johnilu Jensen katiffissiorlutik. Aap. Tassa aaqqissuisuninngaanniit nalliuttorsiortut, inuuissiortut aamma nalunaarutigineqarput pilluaqquagut. Aana. Nummer 19. Startnummer 19. Tassa Dorthea M. Frederiksen. Taakkalu soorluuna Nuunnguakkut nuivoq siuttuulluni ingerlaartoq Dorthea M. Frederiksen Qaqortoq. Aap. Nuunnguakkut nuivoq Dorthea M. Frederiksen Qaqortoq. Siulersortaalluni niviarsiaqqat qulinngaanniit 12 ukiullit takisuumut parrunnaanni. Tullersortaa qaqugumitaa nuissava, aap. Nuerikatappoq. Imaassinnaavoq tassa Nadia Enoksen. Ingerlaartoq aamma nuivoq Nadia Enoksen Nuuk. Aap, Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq. Tulliulluni nuigami tassa anguneqanngikkunik nummer 2-ussaavoq. Ingerlalluartorujussuupput. Aap, sikuallugit akunnisiorlugit. Ingerlaarlualaavippoq. Aap. Tassa qajartornermi tamakku meeraanerminni aallussisut siunissaqarluarput ingerlatiinnarnikku. Apuuffissamut. Qalittuaanngorpoq. Qaqortuminngaanneersoq apuutiliippoq. Tuluani malinnilluni Nadia Enoksen. Nuuk. Aap, tassalu Dorthea M. Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq pissartanngorpoq niviarsiaqqat qulinngaanniit 12 ukiullit takisuumut parrunnaanni. Ilatik katallualaarsimavaat marluullutik. Tassa Nuunnguami massakkut Nuunnguaq ujarlugu aamma taaka nuiapput malinnaasut. Arnavara Egede aamma triulluni. Tassa Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq massakkut apuuppoq, paatinilu qullarpai. Nuannaarluni. Taava nummer 3-nngorpoq. Arnavara Egede Qaqortuminngaanneersoq. Aap, tassa tullii aamma tulleriiaatiinnarunarput. Tassa sikualuit aqqusaartaramikkit. Tassa massakkuminngaanniit maani dommeroqarfiup eqqaaninngaanniit. Ikisoqarnissaa innersuunneqanngilaq. Meeqqat toorsimalermata. Massakkut aajuna Arnavaraq Egede Qaqortuminngaanneersoq apuulluinnarpoq. Aap, Arnavaraq Egede Qaqortuminngaanneersoq nummer 3-nngorluni apuuppoq. Fireallunilu apuutiliippoq aamma Qaqortuminngaanneersoq. Nivi D. Larsen. Ungasigunnaarpoq. Aap, Nivi D. Larsen Qaqortoq. Nivi D. Larsen. Massakkut apuuppoq. Apuuppoq, pikkorik. Nummer 4-nngorluni. Tassa niviarsiaqqat qulininngaanniit 12 ukiullit takisuut parrunneranni. Aaku. Ilik. Ilimmut umiatsiami siuttooqataasinnaasumik pisariaqartitsivugut. Arlaata umiatsiaqatigisinnaaguniuk piumassutsiminik. Takanna. Ili maannalaana. Tassa amigaateqalaarpugut apuuttussanik. Aap, tassa. Massakkut nukappiaqqat aallartussat taagulerpakka. Malik Kleist, Nuuk. Minik Schmidt, Ilulissat. Minu Mathiassen, Tiniteqilaaq. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Erik Broberg, Nuuk. Simujoq Boasen, Tiniteqilaaq. Aputsiaq Broberg, Ilulissat. Sivert Korneliussen, Tiniteqilaaq. Taakku aallarfissamut ilai pioreersimapput, sinneri aamma angalaannariaapput. Tassa nukappiaqqat ukua niviarsiaqqat parrut. Nukappiarartaat qulininngaanniit 12 ukiullit piareeqquneqarput. Niviarsiarartai aaku kingulliit apuukkiartorput, unammingaatsiarunarput. Ingerlalluavipput. Ki Reimer. Ilulissaninngaanniit. Apuunniunniarpasipput. Aap, tassa soorlumi. Sikualuit akornisigut iluatsitsineq immaqa ajugaassaaq. Tassa Qupaluna Ki Reimer Ilulissat aamma Astrid Broberg Ilulissat. Tassa, unammersuarput. Sikut naatsorsorneqartariaqartarpoq. Aap, tassa aaku. Kialatittisaramik. Sikut apeqqutaasarami aamma. Qupaluna Ki, tassalumi. Aamma Astrid siuallakkiartorpassilerpoq. Aappaata qaangingajalluinnaraluarlugu sikualuit akornutigalugit aamma unikaallattoorami aaku. Tassa, ajunngilaq. Suli, taamarujuk unammipput. Aap. Tassa. Aap, Astrid, siulliulaarluni apissippoq. Astrid Broberg Ilulissat. Nummer 5-inngorpoq. Qupaluna Ki. Aamma. Taavalu. Malinnarlugu apissilluni. Qupaluna Ki Reimer. Aa, Ilulissaninngaanneersoq tamarmik. Ilulissaninngaanniit. Nummer 6-iulluni. Paarlaattoqalaassagami nukappiaqqani maanna. Meeqqani paarlaasiussaaq una sissami eqqatsinni utaqqivoq. Sissuertuata maanga ingerlatipallalaarsinnaaguniuk paarlaasiussaaq. Taanna piareeriarpat Erik umiatsiaaraq takanna erfalasumik malissuarsi. Annertunngitsumik aqqutissarsi allannguuteqallalaarnikuuvoq. Sikut akornatigivallaannginnerussagassigit. Puttaqut napasortalik takanna ilaatigut ersilaarsinnaassuuvoq immaqa qaannaminngaanniit. Taanna ungaqqutiinnariarlugu aqqutissarsi, atugassarsi, atoqqilissuarsi. Uku qanoq paarlaattussaammata maanna qanittukkut aallarfimmut paarlatilaalerpugut. Taakku pereeriarpata tullinnguuttut niviarsiaqqat 13-14 ukiullit Niviaq A. Knudsen Qaqortuminngaanniit, Ulrikka Mathiassen Tiniteqilaaminngaanniit, Pakkutaq Egede Nuuk, Katja Thomsen Ilulissat, Inaluk Brobergilu tullinnguukkumaarput. Taakku peqatigalugit aallarumaarpoq. Aamma Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq kisimiikkami. Nipilersuutaat nuannernermik. Aap. Kaleqavalaatingajaippaanga. Aap, piariliippoq. Piareeqqasut aqqi taajussiukka utaqqiisaa. Paatitik qullalaartarumaarpaat taaneqaraangamik. Malik Kleist, Nuuk. Aap. Minik Schmidt, Ilulissat. Minu Mathiassen, Tiniteqilaaq. Aap. Erik Broberg, Nuuk. Simujoq Boasen, Tiniteqilaaq. Aap. Sivert Corneliussen, Tiniteqilaaq. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Aputsiaq Broberg, aajuna aamma tassa taanna piariliippoq. Avammut saariarpat. Aallartikkumaarpassi. Aap, tassa. Nukappiaqqat. Quliinngaanniit 12 ukiullit. Utaqqiisaa. Piareeqqasut. Puttaqutit. Uku marluk. Aallarfissassi. Akunnerinut timissinalai. Pitissinnaagussigut. Aap, tassa aallartarfimmi. Puttaqutit erfalasortallit. Atia puallalaarlugu. Avalerittut. Sakutiinnaruk. Tassa taakku akornanni. Atik. Apuallalaarlugu sakutiinnaruk. Qajartortoq. Avammut. Tup. Timaata taakku naligiissut puttaqutit akornanniittussaapput naligiillutik. Avalitsinni takusinnaavarput aamma umiarsuaq pajuttoq avaqqutileraatigut. Siuallalaareerussi peqataasussat puttaqutit nalaanut pillusi. Massakkut timerliit puttaqutit nalaanut pilaaritsi. Puttaqumut qaninnerpaaq siuaamilaarlusi. Tamassi siuaamilaarlusi. Siuaamiallalaarlusi tamassi peqataasussat. Suli, siumut tamassi. Mali aamma illit. Hop. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Umiatsiaq eqqaamallugu malittussaavarsi. Piaqqat, quliinngaanniit 12 ukiullit massakkut takisuuparput aallarput tassa umiatsiaq angisuumik erfalasulik taanna malittussaavaat. Tassa taakku parruffiat, Allannguallatsinneqarnikuuvoq. Sikuiloqarpallaarneqartigalugu. Ikiuussinnaaguni qanoq iluaq, Umiatsiaq akornanni uninngasoq. Siulliit pingasut ingerlalluartorujussuupput, sisamat taama oqaannarani ajunnginneruvoq. Aap, isiginnaartut. Peqataasut. Aaqqissuisuninngaanniit kalerrinneq paasitinneqalaarniarput. Aana, tusarnaalaaritsi. Aluukkut. Ataatsiminngaanniit ilisisoqartassaavoq maani. Taamaammat biiliutillit aammalu attartortut uani oqaluffiup saavaniittut ulloqeqqartinnagu illualaaqquneqarput, inisseqqulaarneqarput. Taavalu toqusup ilaaninngaanniit annissisoqarpat oqaluffiup tungaanut, isernissaata tungaanut ajornanngippat nipaallisimalaarsinnaaneq kissaatigineqarpoq. Taavalu aamma anippata qimagunnissaanut aamma taamatut nipaallisimalaarsinnaaneq nalinginnaq pivallaannginnissaq. Tamanna qaangiuppat pisarnertut ingerlaqqissooq ulloq. Neriuppugut ajunngitsumik qaangerumaaripput tamanna. Qujanaq. Aap, tassa unammersuarnermi pisortaasoq Ilulissat. Qajaq Ilulissat siulittaasua ilisimavitsissutigineqarpoq. Ilisimavitsivoq. Maani oqaluffiup ataani unammersuarnerit ingerlanneqarmata. Taavalu ilisisoqartussaalluni taamaammat ilisinerup nalaani nipaallisimalaarnissaq piumasarineqarluni. Tassa parruttut qeqertannguup avalliup avalleq timaatungeqqullugu ingerlaarput. Tassa umiatsiaq siulersortaasoq malittussaavaat. Aap, siulliit. Aha, aha. Tassa ingerlalluartorujussuupput. Niviarsiaqqat 13-ini 14-ini ukiullit. Niviaq A. Knudsen, Qaqortoq. Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaaq. Pakkutaq Egede, Nuuk. Katja Thomsen, Ilulissat. Inaluk Broberg, Nuuk. Taavalu aamma nukappiaqqani 13-14 ukiulinni peqataasoq kisimiittoq Søren Biilmann aamma. Taakku ingerlaqatigalugit peqataajumaarpoq. Taakku aqqutissarivaat ippassaq arnat inersimasut aqqutiginikuusaat Noaarsummut uterlugulu. Taakku aamma piareersarsinnaapput. Aatsaannguaq ingerlaartut eqqarsaatigalugit sukkasuuvilussuarmik tikeraartarput. Aamma massakkut nukappiaqqat sukkanerulaarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaammat piareersinnaagunik. Tassa Kaaleeraq qaannat eqqartutsiaratsigit immaqa uterfigeqqilaartuugutsigu. Tassa ilaannikkut unammissutini assigiinngitsuni inuit assigiinngitsuni pingasunut qajaateqarsinnaasarput. Aap. Massakkut aamma unammisaqattaarneri ingerlanerini malunnarpoq, peqataasut ilaat qajaqanngikkaluarlutik peqataasut. Aap. Tassa taakku atortinneqartarput. Peqatigiiffiit aamma qajaateqartaramik. Kikkulluunniit atorsinnaasaannik. Imaluunniit qajartortartoqasaasa qajaq atunngisartik atukkiuttarpaat aamma qajaqanngitsunut. Kisianni soorunami inassutigineqarpoq. ilaasortat unammisartut namminneq qajaqarnissaat. Alutornarpoq aamma angajoqqaarpassuit tapersersuillutik qitornaminnut qaanniortarsimasut ippassaq tusallattaavagut. Aap. Tassa, Aap. Taakku ikioraannerminni panna. Qanoq Kattuffiat 1985-imi aallartippoq. Kissaatigivarput. Taava tamakku taamanikkut meeraanikut inersimasunngornerminni meeqqiorput. Taava taakkununnga aamma ingerlaqqippoq, ilaa. Taava arlalippassuit ilaqutariinnerminni tassami ilaqutariillutik peqatigiiffimmi ilaasortaapput. Taava taamaalillutik aamma angajoqqaallu meeqqatik sungiusartippaat. Assersuutigalugu maani Ilulissani unammersuarnermi peqataasut. Malunnarpoq allaat kinguaariit pingasut tikillugit ilaqutariit ataatsimoorlutik peqataatitsisut. Aap, tassa. Taanna nalinginnaava? Oqarsinnaavoq nalinginnaapajaarpoq taanna. Taamatut ilaqutariit ingerlatiinnarlugu taanna kinguaariit amerliartoraartillugu. Matuersaatinik nassaartoqarsimaguni Johnip matuersaatinik katassimagamigit. Nassaartoqassagaluarpat dommereqarfiliaassinnaagussigit. Aap, tassa parruttut. Massakkut takusinnaavagut tassa siulersortarissavaat taanna. Ungasiarami. Sukkaq. Aap. Tassa normui takujuminaatsikkatsigit kikkut siulersortaasut oqaatigisinnaanngikkallarpagut. Tassa sikualu akornisigut ingerlalluartorujussuupput. Nalunaarfigineqarpugut. Siuttuulluni ingerlaarpaluppoq inuuissiortoq Simmujooq Boasen, tiniteqilaaq. Aap, Simmujooq. Tulliulluni Sivert Corneliussen, tiniteqilaaq. Pingajuulluni ingerlaarpaluppoq Evik Broberg, Nuuk. Aap. Tassa aaqqissuisunut nalunaarutigineqarpoq massakkorpiaq siuttuulluni ingerlasoq Simmujooq Boasen tiniteqilaaminngaanneersoq, tullersortaalluni Sivert Corneliussen aamma tiniteqilaaminngaanneersoq, pingajuulluni ingerlaarpoq Evik Broberg Nuumminngaanneersoq. Aap, tiniteqilaarmiortaat sukisimaarsimapput ullumikkut. Tiniteqilaaminngaanneersut assorsuaq maannamut ingerlalluarput. Immaqa aamma sungiusarfigisarsimasartik maanngaanniit tassami sakkortunerusarsimassooq. Tassami aamma tiniteqilaaq Kangerlussuup Sermiliup imaat sineriaaniikkami tassami, tassa tamaani. Aamma taamatut ilimanarami sikualoqartarsimanissaa immaqa sungiusimasimavaat. Kisianni siorna unammersuarnermi Nuummi meeqqat parrutsinneqarneranni tiniteqilaarmiut peqataasut ingerlalluartorujussuupput aamma. Tassa sungiusarluarneqarsimapput taama nalileraanni immaqa ajunnginnerussaaq. Sungiusartarsimapput aammalu immaqa ingerlatsisuminnit, sungiusaasuminnit sungiusarluarneqarsimallutik. Aamma malunnarami qanoq unammersuarnerani utoqqaat angajulliit taakkua unammisuni 1944 inunngortoq. Aap. Tiniteqilaameersoq. Gertiunnguatsiunngor-, Jonathansen. Ja. Ja. Gert Jonathansen, 1944 inunngortoq. Aap. Taavalu aamma Max Audibert. Aap. Taakku ingerlalluartorujussuupput aamma. Aap, suu. Qularnanngitsumik immaqa aamma ataqatigiilluarsimassapput. Tassa ilimanarluinnarpoq taamaannissaat. Siorna aamma taamatut Nuummi unammersuarnermi taamatut angusai pitsaasorujussuugamik. Tassa taanna Gert Jonathansen. Siulliunngooq napparsimaviup ataaqqutingajalerpaa tassaasoq Simmujooq Puasen tiniteqilaaq. Malitsigalugu Sivert Corneliussen tiniteqilaaq. Piniartuusimagami aamma tassa. Sungiusimalluassagamiuk. Tassa napparsimavik ataaqqukkiartulerpaa siulliup Simmujooq Puasen tiniteqilaaminngaanneersup tassa tulliisa aamma maliinnarlugu aana angallat siulersortaasoq Nuunnguakkut nuivoq. Tassa. Taaka umiatsiaq siulersortaasoq nuivoq. Qajartortut siullersaat nuingajalerpoq. Tassa nuiliivissaaq. Aap, taaka ingerlalluartorujussuulluni nuivoq. Taakalu nuivoq Simmujooq Puasen tiniteqilaaq. Inuuissiortoq. Aap, inuuissiorluni oqaluunnuanneq. Imminnut ungasippallaaratik. Malitsigalugu Sivert Corneliussen tiniteqilaaq. Aap, tiniteqilaarmiuinnaassaagut nuipput. Tassa katangaatsiarsimavaa ilatik. Tassa sungiusarluartarsimagunarput. Taaka siulliit pingajuat aamma Nuunnguakkut nuivoq. Ivik Broberg Nuumminngaanneersoq taannaassaaq ilimanarluinnarpoq. Tiniteqilaarmiut aaku apuukkiartorput siuleriitsiarlutik. Soorluuna kingulliup siulleq angujartulaaraa. Pingajuulluni ingerlaarpoq Ivik Broberg, Nuuk. Aappaaku. Tiniteqilaarmiut apuuffissaminut apuulluinnalerput. Kingulliup siulini qanilliartorpasippaa. Takussavarput apuukkuni qanoq inississanersut. Aap, kingulleq ilungersorpasippoq angorusukkaluarlugu, kisianni tassa massakkut apuulluinnarpoq. Simmujooq Puasen tulliulluni Sivert Corneliussen tamarmik tiniteqilaaminngaanneersut. Aap, nukappiaqqat qulininngaanniit 12-inik ukiullit takisuumik parrunnaarani tassa taakkua apuuteqqaarput Simmujooq Puasen ajugaalluni. Taavalu tuujulluni Sivert Corneliussen tamarmik tiniteqilaarmiut. Taava Ivik Broberg. Ivik Broberg, Nuuk. Nummer 3-ugaluttuarluni apuutilerpoq. Ivik Minik Schmidt, Ilulissat. Broberg. Taavalu Aap, nummer 3-uvoq Ivik Broberg, Nuumminngaanniit. Taava nummer 4 aamma. Massakkut apuuppoq. Nummer 7. Sisamaat taanna apuut. Una. Naa, takusinnaanngilarput nummer. 36 taava sanneqqagami. Taakku aamma imminnut malisungaannarlutik Angutimmarik Reimer, Ilulissat, kinguninnguani Malik Kleist, Nuuk. Aap, tassa tulleriiaatiinnarlutik tikisartorput. Kinguninnguanilu aamma Aputsiaq Broberg. Aap. Apuutilersoq tikiliivilluni aallarsarpoq. Nukimisinneri. Aap. Taamaalilluni apuulluni. Aap. Massakkut nummer 32, Malik Kleist, Nuumminngaanneersoq aamma apuulluinnalerpoq. Aap. Taavalu aamma qanilliartorpoq apuunnissaminut. Nummer 39, Aputsiaq Broberg, Ilulissat. Mino Mathiassen, nummer 34. Aap. Aap, apuuppoq. Taavalu aamma malinnaavoq Mino Mathiassen. Tiliteqqilaaminngaanniit. Apuutiliippoq. Tullinnguuttut. Aap. Piareersarsinnaapput. Mino Mathiassen Tiliteqqilaaminngaanneersoq aamma apuulluinnalerpoq. Tassalu apuulluinnarpoq. Aap. Mino Mathiassen. Mino Mathiassen Tiliteqqilaaminngaanneersoq. Apuuppoq. Apuuppoq. Tiliteqqilaarmiut angusaqarluarput pilluaqquagut. Tulli. Niviarsiaqqat. 13 14 ukiullit Niviaq A. Knudsen, Qaqortoq, Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaaq, Pakkutaq Egede, Nuuk, Katja Thomsen, Ilulissat, Inaluk Broberg, Nuuk, nukappiarartaallu Søren Biilmann, aallarfissamut periunnarsinnaapput. Aap, tassa niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Taakku aqqutigissuaat. Peqataajussat ataatsimut paarrutissapput. Tassa 13 14 ukiullit. Nuuaarsummut. Niviarsiaqqat nukappiarartartut aamma ilagissavaat, taanna kisimiimmat paarruteqatigissavaat. Tassa nalunaarutigineqarpoq taakkua paarruffigissagaat ippassaq arnat naatsumik paarruffiat. Tassa massakkut takisuumut paarrunneq ingerlanneqarpoq. Meeqqat angajulliit 13 14 ukiullit niviarsiaqqat ataatsimut nukappiarartaqarlutik ingerlaartussaapput. Tassa ullut kingulliit aallartinnerani, unammisaqattaarnerit aallartimmata nukappiaqqani peqataasoq Søren Biilmann kisimiilluni tassami, aap, unammisuni peqataasaqattaarpoq. Aap. Massakkut aallartassat arfiniliupput. Taakkunanilu pingasut piareersimalerput. Pingasullu suli amigaataallutik. Taakkua avalaannariaapput. Sinneruttut.